Makinu mo ikinisanga mono ye bana, bima ikubalonganga ebi, bazaya kinkulu kieto. Bankaka zeto ka bakala ye fanfare ko. Mais bankaka beto mpungi zeto basikidingi. Donc, mpungi i fanfare. Nkalu, ka twakala ye zi congélateur ko. Donc, nkalu i zi congélateur zeto zasisa bankaka zeto. Bisesa, ka twakala bi brosse ko. Mais bisesa bi twakala bia mamia ye bia maba. Katuka kuna, wiza landa neti nsanga. Mono nsanga mimi. Bankaka zeto i bi bavwatidi comme chaînette. Mais beto twakuma unu kiki chaînette. Mais chaînette beto nsanga. Dina mwene bana bamu, tukuma vwatanga nsanga. Vo mwene nsala za nsusu, c'est que bankaka zeto ka badidingi nsusu za mutakala ko. Zo tusansa beto bamosi, i zina badidingi. Donc, en bref, kinkulu kieto isongilanga, donc culture yeto ya Bakongo, i yina isongilanga kwa bantu mu zaya bankaka beto bima bi basadidingi. Mais ikondwa mpe bima bia nkaka, ilombanga kwa bankangu, kwa zimbuta, yuna zeme mi kimpa, wizi kunsongela, kadi bankwa français vo kedi l'union fait la force, me bu. Nlembo mosi ka usukulanga zidi. Voilà.